Dumelang bana ba ntate ba keneng tempeleng. Ke rata go le dumedisa hoseng ha kajeno e leng Sontaga sa boraro sa tsela ya sefapano re leng hona ditlhokofatsong tsa Modimo wa rona Morena Jesu Kriste. Re rapeleng. Heavenly Father, we come before you. Father, we thank you for this day. Lord, we thank you for this morning that you have made us this precious day, Lord, that you has awakened us again, mighty God. There is nothing and there is no gift like life, Jehovah. Modimo wa ka ke re tsatsing la kajeko e re ga ke tla fa lentswe Jehova ke a go kopa mabaledi wa go loka ke re fetla ka gare go pelo ya ka fetla ka gare go tlhaloganyo ya ka Jehova fetla ka gare go pelo tsa bana ba gago Jehova o fetla ka gare go ditlhaloganyo tsa bana mabaledi wa go loka re bulele ditsebe tsa moya o bule matlho a semoya a rona mabaledi wa go loka re tle re tsebe go utlwa lentswe la gago e be lentswe le phedisang wena Jehova ke re ke bana ba gago ntate ba tlile go tlo kwa lentswe Jehova ke re e ka kena ka gare go nna wena mabaledi wa go loka tsotlhe tse ke tla di buang go bue wena mabaledi wa go loka moya o mokethwa o surrounded this place mabaledi wa go loka o fetole mabaledi wa go loka gobane ko wena modimo ya utlwa modimo ya rabelang Jehova ko wena modimo ya re fileng tshepiso ebile ke modimo ya tshepisang Jehova o kile wa bua wa rona o modimo ya tletseng lerato o modimo ya tletseng mosa ka metlha le mabaka Jehova modimo wa ka ke a kopa ke re ke kopa matla mabaledi wa go loka ke kopa bana botlhale mabaledi wa go loka tlhatswa dipounama tsa ka ke tle ke tsebe go fa bana ba gago lentswe Jehova lentswe le ka se beng bogobe go bona mabaledi wa go loka empane e be le tlotlo mabaledi wa go loka ba tsebe go phela ka lona mabaledi wa go loka ke go biditse wena papa sena tla sa le godimo bitsong la ntate bitsong la mora bitsong la moya o galelelang amen. Bana beso tsatsing la kajeko a re fumaneng palo ya rona ya lentswe palo ya rona ya lentswe re tla e fumana mo go Jesaja 55 yona re tla e bala go tloga 55 Jesaja 55 e tla tloga verse 1 to verse 9 empane setlhogo sa taba se re lalediwa pholoso ya modimo ka bonyane ke tla kopa go enka fela mo verse 6 7 8 le 9 batlang morena a santse a bonwa mmitseng a santse a le gaufi a moeki a tlogele tsela tsa gagwe le monna o kgopo a latlha maikaelelo a gagwe a boele kwa moreneng foo o tla motlhomogela pelo le kwa modimong wa rona gonne o na le boitshwarelo jo bogolo gonne morena a re megopolo ya me ga se megopolo ya lona le gona ditsela tsa lona ga se ditsela tsa me gonne ditsela tsa me di ukame ditsela tsa lona le gona megopolo ya me e ukame megopolo ya lona jaaka le godimo le ukame lefatshe bana beso temana ena e ke fetsang go e bua ko e simololang ko teng e bua e re hela lona botlhe ba nyorilweng tlayang kwa metsing modimo o reng go rona tsatsing la kajeko bana beso ka bonyenyane fela modimo o bua le rona ka pholoso o re re lalediwa pholoso ya gagwe gore modimo a re laletsa go kena pholosong ha re lebile tseleng ya sefapano modimo o re nna le wena ngwaneso re tsamaye re ipatle re ipatlisise re tsamaye re itekole ka gare go rona gore a na lerato la hae re batla go le reka ka tšhelete na a na rena re ba nyoretsweng tsa lefatshe na gobane ha bua a re ba nyorilweng e tlang metsing a re e tlang le jeng e tlang le nweng ntle le go lefa sepe gobane rona lefatsheng tsotlhe tseo re di jang re a lefa empane modimo o re gobaneng re reka ka tšhelete re reka ka madi gore re fumane tseo re tla di jang ena ke modimo ya tletseng tsotlhe mo go yena ke modimo ya re tshwaretseng tsotlhe ke modimo ya re tshwaretseng pholo ke modimo ya re tshwaretseng kgora o re go rona itlong lona ke tle ke lapolose mebele ya lona ke tle ke lapolose meboya ya lona ke ka go a reng mpatleng ke sa bonagala mpitseng ke sa le gaufi gore modimo a re go rona
mpitseng ke sa le gaufi. Modimo o re ga le mpitsa ke sa le gaufi, ke tla fitlha ke tle ke le lapolose meboyeng ya lona, ke tla lefa tsotlhe tseo le di batlang, ke tla lefa dijo le diaparo tseo le di batlang. Gomme nna ke tla ba Modimo, ke tla ba morena wa lona, ke tla ba motshegetsi wa lona tseleng tsotlhe tseo le di tsamayang, gobane nna ke Modimo ya tsebang tsotlhe. Ha boa a re a moikepi a tlogele tsela tsa gagwe. Modimo wa re bitsa gape o re e re ga re le tseleng ya sefapano, ke re latlhe mekgwa ya rona, re tlogele ditsela tsa rona tse sekameng, re tlogele tsela tsa rona tse mabatha tseo re tsamayang go tsona, re mpane re tle tseleng e lokileng, re tshale yena morago, re tle re re go yena tsatsing la kajeko, re re o Modimo re kile ra go batla, empane o kile wa fumanega sebaka se sa le teng, o kile wa bonwa sebaka se sa le teng wena Jehova. A re tlogeleng go ba baikepi, a re tlogeleng tsela tse kgopo, gobane tsela tse kgopo ga di na patela. Tsela tse kgopo ke tsela tse e tletseng tsona ditsuatsue, ke tsela tse e tletseng gobane go tletse mahumo a ka pele lefatsheng. Ke tsona tsela tse kgopo tsego, ke tsona tsela tse di re ntshang tseleng ya Modimo, re ke gona mo re tsamayang re rapela Modimo e sele, mme Modimo o re e tswang tseleng tse kgopo. Le tsebe gore nna ke Modimo wa lena, gobane nna ke Modimo ya pelo tlhomogi. O re nna ha o tla go nna o mpitsa, ke tla go tlhomogela pelo, le ena Modimo o tla go tlhomogela pelo, o tla go utlwela botlhoko, a utlwisetsa boitshwarelo. Modimo o re ha re tsamaya tseleng ya sefapano bana beso, a ke re be le pelo tse lokologileng, a ke re mo amogele, re mmitse a sa le teng, re mmone a sa le teng ka sebakanyana, gobane yena o tla re fa tshwarelo e re tlhokang, gobane ha tshwarelo e le teng go raya gore mebeleng ya rona, meboyeng ya rona re tla dula re edile mabaledi wa go loka, re tla dula re kgotse, re tla dula re lapologile, gobane yena ke Modimo ya tla re lapolosang gare ga tsotlhe lefatsheng. O re yena wa tseba gore megopolo ya rona ga se megopolo ya hae, megopolo ya hae ga se megopolo ya rona, ditsela tsa rona ga se ditsela tsa hae. O re wa tseba tsotlhe tseo, fela a re ga re bitsa lebitso la hae, re mo kopa tsela le nnete, ena o tla fitlha o tla lokisa ditsela tsa rona, o tla okama tsela tsa rona ka metlha le mabaka, o tla okama megopolo ya rona ka metlha le mabaka. O ra gore our thoughts, he will align our thoughts with his thoughts, he will align our ways with his ways, he will teach us mabaledi wa go loka, o tla re itshwarela mabaledi wa go loka, gobane yena ke Modimo ya tshwarelang ka metlha le mabaka, ke Modimo ya tshwarelang ga le šomo, ke Modimo ya utlwang bana ba gae ga ba mmitsa, bana ba gae ga ba le gare ga ditsietsi, ba le gare ga ditlalelo tsa lefatshe. O re bitsang nna ka metlha le mabaka, nna ke Modimo ya tla le fodisang, ke Modimo ya tla utlwang dillo tsa lona. Ke re bana beso, he is a living God, he is a mighty God, he is a savior in every way. E tlang ho yena a tle a tsebe go phatsimisa sefatlhego sa gae godimo ga maphelo a rona, a tsebe go phatsimisa sefatlhego sa gae godimo ga bana ba ikileng a radima le bona lefatsheng, a tla a tsebe go phatsimisa sefatlhego sa gae godimo ga dintlo tseo re dulang ka tsona, gare ga metlotlwane bana beso, gare ga yona dintlo tsa tempele tseo re kopanang teng. O re ga le mpitsa nna ke le Modimo, ga le mpatla nna Modimo, sefatlhego sa ka se gaufi go tla go bona, tsebe yaka e kgauswi le go utlwa dillo tsa lona bana ba. O re fela, align your ways with my ways, align your thoughts with my thoughts. Modimo wa ka ke re anoint our tongues, let us be able to guide our tongues and our hearts. E re ga re bua mabaledi wa go loka, re tsebe gore wena o teng, wena wa phela, re tle re tsebe gore wena o teng in every way eo re tsamayang Jehova, ga re ga kutlwa botlhoko, ga re ga monate, ga re ga tsotlhe lefatsheng Jehova, re tsebe gore wena Modimo ya tletseng lethabo ka metlha le mabaka Jehova, o kile wa re lerato la gago ga le rekiwe ka sente mabaledi wa go loka, lerato la gago ga le tlhoke madi gore re be le lona maphelong a rona Jehova, lerato la gago ga le tlhoke madi gore le nosetse maphelo a rona Jehova, lerato la gago ke lerato le senang sepe mabaledi wa go loka, ke lerato le sa kopeng sepe mabaledi wa go loka, ke lerato le kopileng pelo tsa rona Jehova, gobane o kile wa re mebele ena ke tempele fela mabaledi wa go loka, e tlo re lapolose ka metlha le mabaka Jehova, e tla re kgorelana lentswe la gago mabaledi wa go loka ka metlha le mabaka, lentswe la gago ke le tlotlo godimo ga rona mabaledi wa go loka, lentswe la gago ga e be le tlotlo godimo ga bana
ba rona mmabaledi wa go loka. Lentswe la gago ga e be le tlotlo godimo ga baeteledipele ba rona mmabaledi wa go loka. Re tle re tsebe go ithuta go tswa go bone mmabaledi wa go loka. Re tle e re ga ba lesedi go rona re tle re tsebe go ba lesedi go ba bangwe Jehova, gobane o kile wa tlhopha monna Dafita mmabaledi wa go loka, wa re o kile wa mo etsa molaodi, o kile wa mo etsa kgosi ya merafe mmabaledi wa go loka. Le rona tsatsing la kajeko Jehova re re ga le rona o re etse go tshwana le Dafita mmabaledi wa go loka, gongwe tsona ditšhaba tseo re sa di itseng Jehova tse o buang ka tsona Jehova di tle di re latele mmabaledi wa go loka. Re tle re tsamaye mafatshe mmabaledi wa go loka, re fodise ditšhaba tsa gago Jehova, re di fe bogobe ba moya mmabaledi wa go loka, e seng bogobe ba nama mmabaledi wa go loka, e seng bogobe ba o khurisa fela bosigo modimo wa ka, e re ga go tshaba bo ba tshwere ke tlala Jehova. Modimo wa ka ke go biditse wena, ke re modimo wa ka e ka o ka tsena motse le motsana Jehova, bana ba gago ba utlwa lentswe la gago Jehova, gobane wena modimo ya fodisang ka lentswe, o modimo ya fodisang ka metlha le mabaka. Lentswe la gago le utlwagetse modimo wa ka, ke re amoga wa gago modimo wa ka, lerato la gago le tletseng mosa ka metlha le mabaka Jehova, le kene le tsamaye le bana ba gago bekeng ena mmabaledi wa go loka, tseleng ena ya ditlhokofatso mmabaledi wa go loka, ba o tlollele letsogo la gago Jehova, ba o tlollele mosa modimo wa ka, o ba fe ona mosa Jehova. Re tla go bitsa o sentse o bonagala mmabaledi wa go loka, re tla go bitsa wena Jehova o sa le gaufi mmabaledi wa go loka, re tla go batla o santse o bonagala mmabaledi wa go loka, gore ditsela tsa rona di tle di tsamaye ka tsela ya gago Jehova, ditiro tsa rona di tshwane le ditiro tsa gago modimo wa ka. Re thuse wena papa senatla sa legodimo, re boloke o re sireletse, ke go biditse letsatsing la kajeko Jehova, ke re ke rona bana ba gago Jehova, re tlhatswe o re tlhakodisise ka metlha le mabaka, re tle ntse re re ga re tsamaya tseleng ya sefapano re tle re tsebe go iphumana mmabaledi wa go loka, re tsebe go fumana le lerato la gago Jehova, ka bitsong la ntate, bitsong la mora, bitsong la moya o galelang Jehova e ba le rona, amen.